Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw simsa ai gaw, mungga madat n-gun la nga ai kamsham ai nu wa hpung masha ji nban yawng a ntsa, tutnawng anga nga u ga law. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 4, kaji 18 kaw na 22 lapran na Chyum laika kaw sha bai mahta da ai re. Kaji 19 hpe hti na nngai. Shaloi shi gaw, ngai kaw hkan marit, masha hpe hkan hkwi na masha, ngai nan hpe shatai na made ai, ngu nna shan hpe tsun mu ai. Mungga ga baw hpe hpaji rawng ai dam nga ngu na ga baw jaw da nngai. Dam nga ngu ai gaw, nga hkwi sha ai masha ni hpe tsun ai rai nna, lai sai bat kaw Madu Yesu Hkristu gaw lani mi shi a sasana yi ngam lahpa ja galai la na, sasana share jau bu tai wa na ni hpe, ndai Galile nawng ntsa kaw nga hkwi sha nga ai dam nga ni hpe shaga la ai lam hpe tsun lai wa sai. Dahpawt mung dai mungga hpe sha bai matut na re. Hpa majaw Madu Yesu gaw dam nga ni hpe lata la a ta? Mahtai hpe mu tam na matu, ndai dam nga ni a lam hpe loi mi naw tam sawk yu ga. Ya ndai dam nga masha ni kaw rawng ai atsam ningja ni law law nga ai kaw na, lam kru daram hpe shaw hkaja nna, mungga nchat jawm tam yu ga. Langai, myit galu ai, nga lu na matu hkam sharang nna myit mada let la ra ai, myit n sim ai, kadau kadap, katu karu shatin shapun re hte nga galoi n lu ai, kabu gara shiga hkaw tsun ai, sharin achyin ai shaloi mahtai gaw lawan ladan n lu ai, aten jaw nna la la ra na re. Lahkawng, marai rawng ai, nga n lu ai ngu na myit daw myit hten mat ai lam n nga, ndai kalang n lu yang, ya na kalang lu na re ngu ai shakut shaja myit atsam galoi mung n yaw ai, mungga gade tsun tim hpa mung n laklai ai, n-gun n lu ai ngu na myit n daw, ngai na ga ai magam gun sara langai mi shi a dai daw buga kaw e, htam shi hte seng ai hpe matsat ning tup hkaw tsun yang, n chye na hkawn hkrang hkraw ai majaw, sit kau da sai, htaw mare kaba nga law ai de sit mat wa sai nga, kan hkru na n re ngu ai ga rai nga. Hkwi shagu lu na nga yang, mungkan ting Hkristan tai sai i, myit n daw ai sha, nawng ntsa kaw sha hkawm nga jang, aten du jang, nga mung lu na re, kan mung hkru na re. Masum, magrau grang ai, dam nga masha Grik dingla langai mi shani shagu, shi nawku ai nat hpara kaw akyu hpyi ai, nye a hkali gaw kachyi sha law ai panglai kaw grai dam ai, panglai pawt nna nbung laru hkaleng kaw e, n lup si mat na matu, magrau grang n den marai atsam jaw re nga. Kabu gara shiga mungga hkaw tsun ai ten, hkrit tsang hpa laru tsinyam ni hkrum kaba wa yang, tinang hkum asak hte galai gwi ai, nbung laru hkrit maja nga yang, nga lu na n re. Madu Yesu a sape kasa ni i, du daw sai hkaw asak ap nawng masai. Manghkang chyu koi yen hkawm ai hte galoi bungli n byin ai. Hkrum kaba wa ai manghkang lam yen mahkra hpe gwi gwi hparan jasan mat wa gwi ai magrau grang atsam law law ra nga ga ai. Mali, jaw teng ai aten hpe mu mada chye ai, hpaji rawng ai dam nga wa gaw, nga n mai lu ai aten ahkying hpe atsawm sha chye ai, galoi ten sumgawn mai jahkrat ai, n mai jahkrat ai hpe atsawm sha lu maram ai, awng dang ai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara wa gaw, gara ten mungga hkap la lu na, kaning re ten gaw n lu hkap la ai, mungga hkap la na wa a salum, ahtu shadut ya hkrum na aten hpe atsawm sha chye maram masam ai, hkaw tsun na aten hpe atsim sha nga na aten hpe chye lata la ai, majoi n hkaw ayai hkawm ai, aten n tam ai sumgawn gade jahkrat tim nga lu na n re. Manga, nga shat hte nga hkrup ja rai na ladat hpe chye ai, nga shat kalang jahkrat yang nga langai gaw lu chyalu, n lahpawt hkra, zai rawng ai tara hkaw sara gaw masha hpe shani la ai, mawng la ai hpaji ladat hkum sumhpa jai lang chye ai. Karai Kasang a mungga hpe n lahpawt n hkaw mat hkra, bawt bang ya ai. Kru, hpaji rawng ai dam nga wa gaw, nga ni shi hkum hpe n mu hkra sadi ai. Nga ni gaw shanhte hpe dawn la na wa a shingyip hpe mu jang, gade mu ai kabai jaw timung n sha ai. Dai ni anhte kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hta, ngai byin nna, chye nna, rai lu na, ngu ai tinang hkum hpe n mai mu ai. Hkristu a majaw sha tsun lu ai. Mungga tsun ai wa a yaw shada lam gaw masha ni a myi tu myi sha hpe mu nna, shanhte salum shadut ya hkrum na matu re, Hkristu a matu shakawng na shara n nga ai. Kolose daw kaba 3 kaji 24 kaw, dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte a shaja nga mu, dai Madu Hkristu kaw nanhte yam nga myit dai, nga. Dai ni, mungkan panglai ntsa law dik ai masha hpan hkum sumhpa kaw na anhte hpe Hkristan shatai la ai gaw, dai anhte hkawm nga ai mungkan panglai kata kaw law la ai nga ni hpe hkwi na matu, kam ging kam ram ai Madu a hpang hkan kaja sape nchyang mayam tai na matu re. Mungkan panglai nawng kaba kata kaw majaw rawng ai nga ni hpe mu chye myi tum myi sha hkwi la na ladat hkum sumhpa hpaji atsam, Madu Yesu a kasa kaba dam nga shara ni kasi kamang madun da masai. Dai hta shi hkrinhtawng, anhte sape hpung masha yawng hpe jaw da sai. Madu Yesu a dam nga shara kaba ni tai let ai mungkan hpe galai shai kau lu ai sape hpung masha ni hkrai rai wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe hpan garai shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw